Transaction. Acha. Okay, okay. Everything is setting. That is online job. Etiya office na. Iman aolan kih-e yangkeng phei yonglak. Iman phatlak hüyange nyaikhai imonlak. Iman yanglak hüyangpoi wong inang phei yonglak. Iman nang phei. Isaiah chapter 40, verse 30, 31, teman hatipu pandemic me juwan, hatipu imei mei, jo nyai juwan sa nyai. Kahwang me, ya kanya me. Kahwang me, juwan me, lo ya wong nama, me se wong ya su se. Ada me je mo ki, tumai yong pen me, to ke. Kahwang ke je se me, ilak me, teman jo me. So, aolan me. Iye, tana, tüophei jamshe, tenyih, hatüo me, nyüopa toiyange, tumei-o, tumeilan, Christian tumeilan, toiyan shin shepo kiki, numan moilan-e, Kahwang me, poni apu phala jai, India me yongshulan, tam, ko mo, iman, tumei-o, poni apu phala jai. Tenyih, teman jon tata program ko na. Tenyih-a, Sunday, November 29, 2020. Wangdang Tailong, 2020 Wangdang Tailong mana. Welaka, aje aja, iman do do mana. Yoplak me, Nyuma Kanga, Saosan Nyu. Nyi she ba me, teman-e, teman-e, local camp number 201. Report phalak kema. Bracket A me, Sekoku, B me, Tangsem, C me, Finance Secretary. Topu jawe yoka, nyupa. Handbook me mai loka, nyanao hangmei. Report phalak kema. Continuation me, bracket D me, Sunday School Ministry. Bracket E me, Mission Board. Bracket F me, Tumaino. Konyola, Pache Jat Pangka, Nyoba. Tüophei me, toi teman local camp number 320, Yoplak Tung. Sa, Yoplak, Nyuma Kanga, Saosan Nyu. Jing chun. Jing rom ni nang mai. Kan jumbo. November 2019 to October 2020 sheke, Bible tuition ni na, Kahwang shüpshe kaiye, Kahwang meiye Bible tuition jingne, Kahwang mi resolution hüke, menyih, ükümpa, general meeting me approve ne mengpu hatüo resolution i hatüo. KBBK shekokong general meeting awan, nyih 11 November 2020, meeting te. Üwangne ükongme taipu jingne, ükongme mongyange, nyuma nyumen, tüonyih guidance shepoi nyu, üne nyuma army nyu, nyanyu ne, mongyange, 2021 ongpeng jingne tepu mangshong. Tame 2021 ongpeng mo, KBBK mongyange, 2021 me, shekokong seminar, shekokong workshop. Te kon menang ni. Line ma menang ni ma. WhatsApp le, YouTube le. Phone ma mai mai bai, to line ma mai mai. Four, shekokong me yelakpe missionary interaction. Five, shekokong gospel tour interaction. Six, KBBK nahalan jingne yelakpe wangpeng üwang yime topu taitam ja. Ola, hatüowa shekokong service ja interaction. Seven, messaging model yelakpe win. Seven, KBBB Women Missionary Project jingne, likin te rupees 100. Community ta GPA 48. Apa ni ma township committee wise ma fellowship ila ya ta, taila ya taila, yo ila ya taila. Apa lungshu pa ma 2021 wangpeng ma ila ma fundraise new projects la ila ya. Lishu pa ma 2021 wangpeng ma ila ma membership shala yang atu na dollar chile sa iya ku youth executives la. Number nga ma 2021 wangpeng ma youth games kola yang atu na te kuan chuan na yuma tentatively May ma. Number wok shu pa ma 2021 wangpeng ma ila ma youth game atau discipleship game kola te ku ima chu na yuma August. 2021 wangpeng ma township lan KBBK Noktan Moina te katu baya youth game la. 2020 ma wa al na sente shi atau yok pa mana chuan chu na yuma 21 ma ku ko na sente ma. Tat shu pa ma 2021 wangpeng kema committee wise ma wai ku wala yang yang no pala. Mo suma wai ku cha wai na no ne ka wai ke yang wai wangpeng kema wai la annual day ma atau share ma. Tu ma 2021 wangpeng ma township lan handicraft shala. Jadi na 2020 na last stage shi ai ma handicraft. Isha wangpeng ma as a challenge 21 ma wai la na ching ching a yang wai le yang ma to shala ching ma. Number 10 ma 2021 wangpeng ma ila ma theology no la te township lan na chamu phala atau donors sa yang ma. Ching ching a ku ka ching ma la te na no la atau ila ma executive na ku donors sa yang ma no la ku ching. Pan ma cha shu pa ma 2021 wangpeng ma KBBB Youth Mission Project ne township lan Shangtui ne le cha ma ne rupees 50 bong January to October bong ma shaila shisho. Ngai ma ko ma township lan to mission project ma ku na ne da ka ne tini mo shi mission project le ka bai wa de youth township lan executive lan ye bai he ma kong de wa alo la ma na alo ni ye shi shi ko ji ne mo yi nan de alo wa youth mission project ka ma mo la ne da ya o sha ji ne 50 rupees bong January to October ni ka mo shaila sa to yo chen na. Ba ni shi pa ma 2021 wangpeng ma ila ma township lan saving board charity 1 rupee a day shi ya na alo ma bai da ya. Anda de ma 2021 wangpeng ma ila ma seed money committee wise ma kaya na na no. Le ka bai na no alo ya. 14 ma 2021 wangpeng Year of Youth ma ya ko ne na committee wise ma youth awakening item ya la shi na. Details sa ya. 15 shu pa ma panuna ma township activities ni ma youth committee lan yi shai ba ko la shi na chai na. 2021 wangpeng ma chuan mei lu mei ma ma na de na shi state tu sho na ma ni chai na. Number 1 ma saving board atau project la shi state na fundraise atau activities ma mo la atau de la youth day item ko la handicraft shaila shai youth membership ya la ya na seed money projects atau mo la ya na KBBB mission project atau shai mo la. Anu alo ba service activities ma youth camp, discipleship camp shai youth tentatively the month of August. Youth convention hip hop ni ma chu October ma KBBB Youth Under 25 Volleyball Tournament. Anu KBYM Sports Pei ma. Oi ma sina, yun mo sina ba, lani pa, chapeng ni, ma ni mo ko ko na china na. Oi la ki ma ko, yes, 2021 ma pe, ano ba ko pe, training ko si, Year of Youth ko na, ko pe, oi la na ila ko pe, ko ha ko so china. Generator, internet bills, et cetera me 71,004 rupees. Seminar and revival camps donated. Colony fellowship maintenance me 10,000. Bolero maintenance me 1,30,744. City bus maintenance me 65,988. Umeno pipe maintenance me 10,940. Furniture and fixtures me within. Audio visual me 5,945. Guest room maintenance me within. Flower arrangement me 14,580. KBBB anmong apu me 8,70,999. Leri fellowship, we atu Leri fellowship si wante fellowship sani iche multi-purpose construction kainang sa, model road la, usone, ona, dawa, telling people 15 lakhs. Ona, Secretariat fellowship me 6,30,000. Ina, Children Ministry me 76,744. Youth Ministry me 86,342. Women Ministry me 6,19,048. Contingency me 2,54,760. Men's Ministry me yewin, new Bolero, sapu me 9,67,476. Total saya me 1 crore 16 lakhs 4,731. Ini. Sa consolidated total income, total income se ma, opening balance, mo ano to, tawde ma, ini pai, ada ni. Opening balance ano to 1,85,396 ano ni. Total income ini pai, 1 crore 18 lakhs 23,742. Total expenditure, 1 crore 16 lakhs 4,731. Total income sa 1,85,396 plus 1 crore 18 lakhs 23,742. Atau i saya hai, dawa 1 crore 16 lakhs 4,731. Itu ma 4,44,007 rupees. Dona. Atu top yobu sa teman bank me, bank balance me 20 lakhs, one another, new church building fund me separate, itu lakhs another, atu ma, tau de saya tadi, vehicle reserve fund me 1,20,000, new bus project me 1 lakh. Atau i, jam power, jadi bu, bukan atau power another. Atau i saya me 20 lakhs plus, sa bu, vehicle reserve me 1 lakh 20, new bus project me 1 lakh. Atau 2 lakhs 20 plus 20 lakhs. One another, atau i saya ma 22 lakhs 20,000 na sa ini, itu na bu, ma, reserve ini, no. Atau, kita punya ma, out of 24 lakhs 4,407 itu, 22 lakhs 20,000 kita punya ma, sa cash balance sa, 2 lakhs 28,629. Atau, ini 2021, 22. mowang pu hei, tenyihpu sheyange, sheyong ja ang hatüowa japu yangpoi, tenyihpu situation-o, video yong situation ja ang hatüo phei, risk yahyange, ang ha sheyange, 20 lakhs, earmark ne ta, ang. Relief and charity me 3 lakhs kata she earmark ne ta, fees and special guest me 3 lakhs, guest and hospitality me 2 lakhs, travel allowance me 1 lakh, printing and stationery me 2 lakhs, church decoration, tüome, teman youth phalak 7 lakhs something, toi ngohnang, tüote pawe, sha teman youth workshop, workshop hatüo beautification lingnang ngohnang, hatüo, ling oklak liyawe, tüo jingne, adjustment yahlak liyange, 20 lakhs. Church renovation me tüo ang ngohnang. Generator, incidentally, et cetera me 70,000. Seminar and revival camps me 2 lakhs. Teman phei bumeinok shotjing kaiye, yoppe ko-a, audit yahlak jingne, Pajai Lanjing, Pajai Tonga, Pajai SFU, teman limte audit yahlak jingne, nan committee teman, hipak ipu kih-e, yonge, shonne, kanga wange, wangyak, pan, pharo peiye, teman-a, sangyak-e, audit yahyangki, teman-e, bumeinok shotjing kaiye, mongmei, mongmei, jai. Mister and Missus Yalam Hao, Scooty Sako, mongmei to angnang. Mister and Missus Mongla Hayem, Miss Mongla Yingli Upu, mongmei to angnang. Ayo sine, teman-e Kahwang mongmei man pu mong to pu, hanghipa, Kahwang-e pa, teman-e ya pai, jao, wang mongmei pu jao, wang na yin Kahwang, nang mei man tampu, te te na ya, nyong ma. Yin mei, mei man pu, pa yin mei man pu, tu yu na na, na man mei man pu. Hayem pu yem na mei man pu, ok sang pu mei man pu. Pa pu la na na man mei man. Na mei man pu te te we, man na na ban mong, mong to pu. Hayang na, mei nyong ha pu ko. Cham ma pu, ning tui ti ne se man ha pu. Nang ang chi ne se man ha na. Kahwang ne ya pa, ada tu meno, Kahwang ne pu ya, mei man ka pa. Awi ne sin, Kahwang ne tu wa, pa ya pe. Kahwang ne ya pe, mei man, mei man. Nang no tai. Mei man su chi man ya pe, mei man ka pa wo si. Mei nyong pa pe si ni sa, Jisu ni nang ko la si pa. I know that you're real busy, but I promise I won't take much of your time. Ümeng ja, hatüo taipu yahpu ümeng ye. Shaipu, in details, along with pictures, hatüowa wangdang booklet ni class she yelak hatüo shai tamnang. Tenyihpu Sunday school class-a every day 10 a.m. to 12 noon she, yopnok jema hatüo te yahpeyangki. Tüome classroom te jempu-a 2020 wangpeng me 10 times jimyangki. Hüyange sha commission online yahpeipu me 14 times ngohnang. Hüyange teachers training shaipu she, during the lockdown jan she tenyihpu Sunday school yahpa hatüo ki ngohnang. Tenyihpu Sunday school-a shaipu kih-a, annual day, graduation day, picnic, VBS, hatüo taipu titi-a juwan yemeipu jingne, iya ngohnang, maiwang-o juwan meipa yahlak jingne she tamnang, hüyange juwan yemeipa shaipu kih-a online activity hatüo yemeipu jingne tailak. Mapu noksa te taiwante, yupalan-e yonge very encouraging. Teman peiwante Sunday school notes, Sunday school activities titi participate ne mengpu yonge meipu hatüo jaite tamnang. Tenyihpu wangpeng me Father's Day hipak me, üne Mother's Day hipak me, Sunday school naha tüophei video project ne mengki, hüyange hatüo yonge meiye, meitam yahlakpu, hüyange participate ne menglapu yupalan-e meipu hatüo jaite tamnang, hüyange hüyangpoi, teman nokte leishu ne mengpoi, hüyange peishu okma, teman-e thank you, hüyange jaite tamnang. That was the beginning, hüyange yelakpa hatüo ki activity pa jong ju tailak, hüyange jaite tamnang. Hatüo kih-a, juwan lipu ne mengkema, 2021 me, Sunday school exams, Sunday school activity, competition titi-a, home base video project ne she tainang, tüokhei yupalan-e, jinga, live model she, tenyih teman tenyihpu wangpeng me, hangke, hatüo machine she yo, meitam ya, teman partnership ne menge, hatüo Sunday school activities ne menge she yelakpa hatüo jaite tamnang. 2021 wangpeng jingne Sunday school ministry vision hüke ngohnang. 2021 wangpeng me Sunday school again yome Kahwang hayim, children of God, Romans chapter 8 verses 14 to 16 me yaphan yanne tinge tailak. Master lan, hatüo ki ngohlak, superintendent ne jainok konang ümei, intermediate teacher ne Nyuma Ali Hana, junior teacher ne jainok Joseph, primary teacher Shruti Yu Kia, i phayangki vacancy ngohnang. Beginner teachers me, Nyanao Dingo. Class enrollment-a, tenyihpu hisap me expected 300 she, maiwang hatüo ki ngohnang. Maiwang teman-e leme june tailak, Sunday school textbook hatüowa KBBB me yahlak, hüyangpoi sheyange beginners lan jingne, teman-e sha, teman yaphan me, teiyange, Vincent Khanle, one of the longest serving Sunday school teachers, and we also want to say thank you so much. Sunday school teachers iman nan for example, iman secular activities, secular studies, hatüo tuition pa jine, Sunday school pa keeping aside, she family very honest, iman hatüo ipu haoyangki, we hatüo ipu situation understand ne menang, hüyangpoi Sunday school thoughts and activities, she hatüowa hardly 1 week na, hatpa jam ni ja, whole day 24 hours, maybe 3 hours, okay, taking this opportunity, Sunday school teachers lan, empowerment, notes, activities, hatüo tak me ya, nok ma Sunday school teachers ja kia, teman yo kam ha, teman yo kam ha, Christian historical almost deeper. Hatüo me rich ngohnang. Üne-o mission ma, Jesu-a i ngaoling ngohnang tüo tüo. Numan-a yesha. You are my witnesses. Mission ma, hatüo ngohnang. Please, you my. Taitüoh, yongtüoh. Hatüo me, hüyangpoi, make disciples. Iman-a pin ne me. Sina iman just preaching. Hatüowa, you know. Hüpoi meeting me yongyangki, Christian warrior iman kaiye, toman hatüo bumeinok yahlakpu, hatüo kaiye toman nok me shi ngohpoi, toman shiwan pun me lak ki ye, iye iman kaiye hatüopa bumeinok toishao yahlak te, iman meeting palan, ja, ja, yonge, ja, ja, mongmei pun ya, toman me ja, yonge, ya. Tüo ishi teipu, tenyih kan jongpa, hüyange bumeinok meilan, kane teipu bumeinok kahtalan, kahta pongye shing pei ngohnang, teman-e iye mongmei pei, hüyange kahta wangyange mongmei tenang, nang üyin jingne she, teman hipak me yopnang, hüyange üyin mei me tenyih-o tenyih nyipu jingne she yong mongmei tenang, teme teman pastor lakpa, teman bumeinok secretary ipa ta ngohnang, yelakpe i health jingne she yoppu me jempei hatüo ngaolan jai tamnang. Konnyüopu-a 30 minute mei te ngaopu ma, nongpu ju ngaopa na. Tüokhei, hatüo kih-e yong mei ngaolak she mong tenang, nane she ke jam yepak melan. Taowa o she lakpu ma-e yong mei, hei, sheyangki. Shinglak ma hatüo ngao. O, hei, shewong she. O, hei. Okay. Woipalan o she, hei she pangmi ma, hatüo kih-e, ling, hatüo kih-e ja, tu ling ma, tu-e, yong mei ongnang. Tüokhei, teman-o hatüo kih-e, ya, hatüo she, ka, she mong, ngohnang. Konnyüo malai taisho me, ngaolan tam ipu tenang. Parenting the Christian Way, sheyange, teman phei Assistant Professor Atriba Sangtam iye nyanpu lai ngohnang, Parenting the Christian Way, teman bumeinok te, yaopu ütam ngohya sheyange, shonpu, 20 copies nan jing ngohnang, tüokhei, nyupalan, hatüo, yahlak jingne she, hatüo jaine tamnang, 450 phei tüowa. Nishepupa me, first Sunday of December, üwangpa hanyoi December ma Bible Sunday ngohnang. Hüyange, hatüo jingne teman contribution ngohnang. Bible Society of India mepu hatüo envelope pei ngohnang, Bible contribution jingne she. Tüokhei yopnok yanwante hatüo me tangshimlan-e pikelak. Moilan jaiyange, coming Sunday, woikelak hanyoi minglak. Tüome tin nang, ini nokpa hangshiko, hatüo kih hangyange, ya peikei she hatüo jai tamnang. Bible, hatüo teman inang Bible, hatüo ma approximately minimum rate of 800 ngohnang. Minimum rate 800, in cost, total cost. Hüyangpoi BSI, hatüo kih tenyih teman-e shaishaplak jeng ipu-e, shaishappu hatüo phei, hüyange hatüo donors contribution ma, hatüo kih-e phapu phei. Hatüowa minimum rate me teman-e 350 phei tamnang. Tüokhei teman tenyih wang phei teman-e 96 copies. Benang wang she pu. Pete yong hatüo pete 96 copy tao kemki. Hüyange hongni MDC board te wongpu, hatüo wante, kahta tam jija, jingok ya she iya, copy pen nan jing ja, ya ngohnang. 96 ya pa shorpu, hüyange hongni ya ta copy pen ngohnang, tüokhei kahta pen, kahta tam hatüo, pen ya pu ma, copy pen ngohnang pu she hatüo pao jai tamnang. Mongmangpu phei, bumeinok taitam lili nang ngohlak jingne, yong, jute ya, Kahwang te yoppe, tan ngohyangki. Juwan yemeipu-e, teningpu. Teman shita haowe, yoppe tampu ne oi, yeje ok. Hüpoi, opposition ministry linglak jingne, ngangyangki. Sunday fellowship, hanyoi yoppe kempu taitam, hatüo online, hatüo kih-e ya peinang, hatlam mei hatko, taitam yoi yoi nok me yahlak jingne, taitam linge peinang. Hüyange, bumeinok noksa kahtalan te yong mongham teinang, hatüowa seriously, yong mei ya mong kalak she mongham pei teinang. Tenyih, teman bumeinok me, min church planting, Bible study, children ministry, ministry through sports. Hatüo kihpu taitam workshop online ya peiyangki. Pangjak taitam yahpu khongkümpu me peiyangki. Ministry through sports, naolak, hatüo phalak jingne she, sheshepa, Chakhesang ching ja te, nyih ja taitam wong ngohyangki. Lipu hei kempu, nokshapu phei kempu, hatüowa tening 150 nokten nokte kempu yangki. Juwan yemeipu jingne she, ütam noksha yoplak jingne she lipu, hatüo noksha nanan ji phaoyangki tening, hatüo noksha nyikshi te yita. Total lakpan hipak me shuyange. Hüyange noksha ütam ya, hangke ipu-e, online, over the phone, phone call, hatüo yahyange, hatüo iye yopu nangpu, hatüo iye phaoyangki. Mapu nokshawe, tinok hüyange bumeinok te, yoppu me, hajing me, toinang me, shinghei nyih me, toishao me, jute me, shemelam li me, jampu, ükong, noksha hei nyulong palong te, minyong phanang, juwan yemei shupu jingne, lingha shepu toishao, lano, yeling ok. Tüokhei, shemeipupa me ling oklak jingne, yoppu me jampa she numante nan winang. Kahwange Konyak Baptist Bumeinok moiman pha. Tenap teman phei Colossians üpong 2, hatüo tampu yenang, hatüo kepei Colossians chapter 2, verse 6 and 7, üpong 2 hei 7, hatüo i peinang. Colossians üpong 2, leng 6 hei 7. Tüokhei numan-e hangke Youngwanpa Khrista Jesu ya, hüke ime, üya yiwe, hüyange yaphan linge, numante nyüopu ütinglakpu me, mongne tamme, mongne tamme, minyong phapu me, wangman-e i me teitam. Kahwang leipa. Moimanpu wangdang üyin Kahwang, nang üjao ngao tamlak hipak mei tao jingne she minyong pha. Nang ngao pu teman-e shingyapu phei, tenap teman jemnang, nange teman juteih mongjang, teman mit epha, hüyange nang yaha jao yelak tao nang mit pha she. Jesu min me yopnang, tao tao she yopa, nang mo ye. Kahwange teman lingpu-a, lingpu, kih-e sha ngohlak jingne lingpu yeji. Kahwange teman lingpu-a, jonlak jingne she ling ai ngohnang. Tüokhei, teman ütinglak toishao me, teman meiji me, teman juteih me, teman toishao me, teman jonlak-a shunang. Growing, to grow is the plan of God. Jonlak jingne she, hatüowa Kahwange mongpu hatüo ja. Ütinglakpu me, teman-e, taowa ütinglaknang. Taowa Jesu Khrista te ütinglaknang she ipu-a, Jesu Khrista te jonne ükongwangpu, hatüo ngohnang. Tenyih me wange, taowa, apa ya üjao te taowa ütinglaknang. Tenyih me wange taowa Jesu, hei taowa wei. Teman jing jakpu yahpu ya, hatüowa, üli, hatüo, üli, leppu jam hatüo, seed üli ja, leppu ne meng ma, hatüowa chingha hatüo, so, yepa wange, üli hatüo, ya, poi ngai wange jingne she, hatüo ya wangpu kih-e, taowa ütinglaknang she wangpu, hatüo starting point-a, teman hatüo jonlak jingne she ngan. Hüyange hatüo kih-e ütinglaknang she, iye teman mongjang me ütinglaknang she ipu-a, we are starting to believe that we are going to receive it. Teman-e yeni tüolak, hatüo ükongwangpu ne mengnang. Hüyange hatüo ütinglakpu, hatüo kaiye, jinnepu üyin tüolak, tatam yeppu, hatüo jane mengnang. Teman-e ütinglakpu, Jesu Khrista te taowa ütinglaknang she ipu. jong jingne she tampu hatüo ngenang. Colossian üpong 2 üleng 7, 6 hüyange hatüo following me teman-e ngenang. Grace and faith. Shüpshe hüyange ütinglakpu. Hatüo aope multiply ne menglak-e. Teman-e kahting mong-a toishao miracles lingpu. Hatüo teman-e ngenang. Teman ütinglakpu. Jesu Khrista te teman ütinglakpu. Kahwang te teman ütinglakpu. Hüyange hatüo te teman ütinglakpu te Kahwang shüpshe wongpu ne meng kema, we can do many things for God. Kahwang jingne she mapu toishao teman. Imagine our church filled with growing Christians. Ütinglakpu me Christian ne jongpu hatüo pumeinok, jongpu hatüo kahtalan hatüo yopnok me khakma, hatüo pumeinok memberlan, jongpu Christianlan ne mengma, hangke teman pumeinok. Let us visual. We can do many things for God. Teman hatüo pumeinok me jongpu, yaha jongpu hatüo Christianlan ne meng kema, Kahwang jingne toishao mapu teman-e lingpu. Hatüo teman-e ngenang. Think difference, we can together make a better community. Christian ne wanmengpe Jesu Khrista te ütingwanlakpe ngohpu juteih, kih-e shipe, ütinglak yang mei mepu juteih, juteih üla, renewing mind, jaileipu hatüo juteih pei. Teman-e Kahwang jingne she toiling oklak, toilinglak she taipu ne mengma, teman community, teman khong, teman society, teman pumeinok-a hangshin. Hatüo teman-e shingnang. How can this miracle take place? Ükhong meipu, jatei meipu, okasangpu, yaha me jongpu pumeinok. Hatüo jane teman hangke mengpu. Teman-e, we have to go back to the beginning. Beginning shepu-a, taowa Kahwang te ütinglak she, ütinglakpu, hatüo te teman tei shilak. Teman ütinglakpu, hatüo Bible, hatüo Bible te teman tei shilak. Hüyange hatüo te aope tei shilak-e, teman-e kanyamong-a toishao miracles lingpu teman-e lingpu. Paul-e teman-e nyipu ngohnang. Paul-e iye nyanpu letters lan me shüpnyipu-a, Jesu Khrista-a Kahwang-a shitüoh, Jesu Khrista te mengtüoh, i phei te woitüoh, ütinglakpu me mongjong me mongnangpu phei ngohtüoh, Kahwang-a meiyange ipu ngohtüoh, mapu lam me shüpnyipu ngohnang. Hüyange hatüo ke shüpnyipu me ja, to walk like God. Jesu Khrista kih-e kemlak jingne nyikpu ja teman-e ngenang. Jesu Khrista hangke kempu shi. Jesu Khrista hangke kempu. Aolan pu yenang. Aolan pu yenang. Kenpu phei, shüpshepu phei, kahtalan te moimanpu phei, Jesu Khrista hatüo ke kemyangki, teman shinang. Tüokhei, Christian kahtalan, walk like Jesus. Paul-e teman-e nyikpu-a, Jesu Khrista kih-e, teman yaha me jonglak jingne-a, Jesu Khrista kih-e kemlak yang she nyikpu teman ngenang. Paul-e teman-e nyikpu-a, jonglak jingne she Kahwang ngao me yahlak yulak yang she ipu ngenang. Kahwang ngao me yahlak yulak yang. If you want to grow, we should be rooted in the word. Jongpa jongpu te, Kahwang ngao me yahlak yu. Yaha me yong mongki mongpu te, yoka yu. Upai nai, mi ngao me, yang me, upai nai. Yejong na, taman owo. Nange yejong, yaha me yejong. Nange Kahwang ngao ki, yaha me yejong. Tüophei, jonglak jingne she-a, we should be rooted in the word of God. Kahwang ngao me yaha me. Kuki me choklak, hangke choklak, nang ütinglakpu choklak, tao ütinglakpu. Teman ütinglakpu, hatüowa foundation, shong jang yahyange. Hatüo me teman choklak ma. Jamshepu me. Hatüo Kolosi ongni me teman-e ipa. If you are growing, we should demonstrate our. Teman jongpu ne meng ma, teman jongpu haolak pongpong. Jongpu ma jongpu shi, jongpu pongpong hangpu ki. Ngao ngao hangpu ki. Shongwante, pumeinok, teman pumeinok-a, jing ha she, mopu she, pumeilan man ipu-a, teman ji. Hüyange hatüo tenyih teman jingpu extension tanghan taipu-a, three, four times extension mengpu teman. Hüyange hatüo hanghe shi extension hanghe taipu, because we are growing. Teman jongpu jingne she taipu ngohnang. Hüyange hatüowa teman-e haopu ngohnang. Mission linglak jingne she teman hatüo shangha inang, shonnang missionaries lan, mission toishao kahtalan te jam toi inang, hatüowa hanghe shi, we are showing that we are growing. Teman jongpu hatüo kahtalan te haopu ngohnang. Hatüowa as a community, as a church, pumeinok ja iye teman-e haopu ngohnang. How are we to demonstrate? Teman ütinglakpu me, teman-e hangke haolak. Demonstrate your faith, not your fear. Nang ütinglakpu hatüo, nang nyampupa la hao. Jongpu, ya me jongpu, hatüo haopu ma no. Nyampu nang nyampu la. Hüyangpoi nang ütinglakpupa. Teman-e jongpu, hatüo haopu ma, kahta shüpshipa hao. Ipu ma. Hatüo tao i te. Teman jongpu, hatüo haopu ma, let us think positive. Christian kahtalan, we should be the most positive people on earth. Jesu Khrista te mengpalan teman-a ütinglakpu me, yonge positive attitude, positive thought phei teman yonge jingne she teman. Üküm ne, the question ütam tongyange hatüo shoklak. How does the world see us? Kahtoknyu-e teman hangke ngenangki. Nang te leiyange, te leiyange, teman pumeinok te leiyange, kahtalan hangke leiyange. Ütinglakpa. Iya ütinglakpa kih-e. Ütinglakpa, ütinglakpu kahtalan kih-e. Hatüo pumeinok-a, Kahwang ngao me, yala shipe, wongnangpu hatüo pumeinok. Sane wongnang, she, kahtalan teman kih-e. How will they react to what you see? Nang ngepu, nang iman nang nge no, hatüo te iman nang te react ne ma. Hatüo teman-e ya. What will be the effective witness for our Lord? Teman-a, Christian kahtalan teman-a, be a witness to the ends of the earth. Kahtoknyu kempoye, i shaki nang menglak, she teman-e i ngohnang. Hüma, hatüo shaki nang menglak she me, how effective are you? How effective I am? Teman-e hatüo yoi ni te tongpu ma. We live in a world of needy. Shanga shaoshipu kahtoknyu, shinyao yanglipu kahtoknyu, toinanpu kahtoknyu me teman ngohnang. Christian kahtalan, hatüolan teman-e nge-o ya. Does the needy world see Christ in us? Shinyao yanglipu kahtalan, toinanpu kahtoknyu kahtalan-e Jesu Khrista teman me nge-o ya. How can we be more effective to witness Christ? Jesu Khrista shaki pha oklak jingne she, hatüo kahtoknyu me teman hangke ngoh oklak shi. Kahwang ya teman-a jonlak jingne she, hatüo i tempu taitam me, teman jingne she plan yite ngohpu me, kahtalan jong tamlak, you and I should grow. Ama sa hatüo dangor hobo lage. Spiritually, physically, financially, everything, in all aspects of life. Teman khongkümpu hatüo aspects of life me Kahwange teman jonne pongpong she temante ipu ngohnang, hüyange iye taipu ngohnang. Hüma, teman-a jonne, are we growing? Teman-e tong laiya, hüyange Kahwang shupe she-o she peiya-o she, hatüo teman nang Kahwang pei teman-e pei. Meipu ja she tao teinang hangne ma, toman te, shupu tüoipa me toman shao me poi she nangpu. Yoi yin, yopnok me pone lipu, juwan-e jeji lipu meipu nangpu, lipu meipu. Yoi to, tai imo ale ja le, test ne, entrance test ki nyan lipu she la ma, ning nang ja ma, Hanghipa, yoi yin to me yopnok shang me, tüopa test me, meilan toman pass nang she ja. Yangpoi hümi Reverend pa pa i ya. 2020 wangpeng a, wei mok shi kong tun, wei mok tun, December a wangpeng shi i ya. Hünipa wangpeng a hüki kam na peng i ya, pandemic hatüopa, i ya na, vaccine tawai i hanghi ko to. Tam su yo mai, toman pang to, wang pang to, semai pa na shi, jim na ki na shi. Hanghipa, department ni to, mok tam ma le, yo ka, shi, Toman pastor tang pa Reverend pa, i yan, jelo sa so pa. Moiman-e tampu wongdang üyin Kahwang, nangte yelakpe minyong phanang, nangte yoppu kih-e, ütinglakpu phei, teman-e nangte ongpu phei, ngohnang. Teman-e yelakpe, teman üyin nangte phanang. Teman bumeinok kahtalan kahta jam tak tene sanga shaoshi jute mongshange, woiye Kahwang, toloimeipu, meitampu, yelakpe, atam shi. Teman-e nang toishao mapu ngohnang, hüyange lingpu te yapoi tening mapu toishao yo. Hatüo khongkümpu Kahwang nang shunte yah peinang. Moikelak wangpeng me shemei she, teman-e lingpu jingne she Kahwang juwan ümei nang teman-e yahkei, hüyange nang yaha jao.